So me they get to buy women they now we handle. Me no na you nu ta you me. You nu ta. O ma me go pa ni ya ta. We o ma go pa ni ya ka ma we. Nu ma re keju to anybody o nu ya we yan no ma ni a. Did I do that? O ma be tamo o bin me wa ka gidi pa se na o ma me ko na control. O ma be tamo ma we de na re keju ma na re keju ma. Me ma understand the point in. Okay. Because so nobody, even when I be a lady Monica, ma we tama me tell we ni any way we can or anything. So me tell me life in now any sunu with reason. And apology video ni wa do o ati me ya we. I want to be free anywhere ni like it comment you. Exactly. Exactly. But o ma me go pa ni ya ka ma we we nu ya lele won pa we yan. Anybody. So that is why ina me ladia, you say ina me apology video, ina make you understand the way. Ije me give mo anybody, me give mo anybody. No problem. Because you say on your say again, we ga so again ni me we te boni jo te boni ju. And that's why I still talk for that video where my we ne. So everybody should forget about it. No problem. So no. On a pe wa on wa clear me, no problem. Femero. We'll see. We'll see. Bye. We'll see. Yeah, do wala wo. Mama na mama, ma boy even problem, ma boy even shoe. This woman. The one I tell my shoe because my even shoe because I'm not a beg woman. Wetin my boy can work we are. What share video ni my way ya tie but me the send the audio me give money. I just made understand say my mama buy me shoe. So that is it. I say now we apologize. My cock many you know like it where maybe ya na like. Ibe beg apology nu. Ibe beg. So, ama return na, but I ya ta here where e no mama don comot for e no give cage, e no give freedom, e no give freedom. What freedom is that? Oh, he carry cage anybody. O ma me go pa me kaya ta ma me we ni we we yan anybody or ni we are cage anybody. No. Okay. No, that's far from that. Okay. All right, bye. Where's we here? Where's he? Atuna here because me, imama ye na kobete na gmofi. Kobete, me ma ye ugwe na gmofi. I have no issues with mama na mama. Same with mommy Yore. I have no issue. I have no issues with these people. Even problem with them. This is why I have to call mama na mama. She should come and debunk it. Because everybody, all my lovers can comment anywhere they wishes to comment. Everybody can comment wherever they wishes to comment. Mama na mama tender an apology because she do not want problem for herself. And my wife has forgiven mama na mama from the depth of her heart. You say somebody offend you, and at the end of the day, the person came out to say sorry. She has for mama, comment here, comment there, as big as she is. Nobody is on my cage. Even cage, I'm away, don't want a cage, man. What I did yesterday, I did it for her as a brother. And now she has come. Una hear she talk just now say, "And mama don forgive Ekobete." And mama don forgive Ekobete. Okay, my super baba. Just give me 3 minutes. Okay, mama, ita. Okay, just 1 minute. 1 minute. So, no. I don't get any problem with anybody. Now that she has make it open, now that she can comment anywhere, she can also be friends with me. She can also be friends with Ekobete. So be it. I have no puppies in my cupboard. I am not like Ekobete that is so stupid. An adulterous woman that cannot defend herself. I am concerned about the mother, but she has come out to say, "Ije forgive Ekobete." Who am I to say no to it? Na mama decision be that one. Very meye, or woman apologize to my mother for what she has done to my mother. I can never ever be friends with that kind of a person. So please, all my lovers, wala wo wo, mo forgive mama na mama. Or apologize ne, wait time, wait, if na that one vex me, make me I beg, me I no vex. Area me my money, you know, ya talk, he say don free. Which bondage una dey? Egwe mugwa, what they say? Gwe, egwe mugwa, una what they say? Egwe mugwa, egwe mugwa, egwe mugwa. Egwe mugwa. Una dey say, una dey say. Ọmọ yẹrẹ, egwe mugwa, una no dey say, una no dey say, una no dey say. Una no dey, egwe mugwa, Iva Bola, egwe, una no dey, una no dey say. Ẹ kọ bẹtẹ, Iva Bola, egwe a. Kebe constant, no ye zuo zuo. Who put it was friendship on the cyberspace? The only friends I have now, I can easily select them. Queen Rita, Don Prince, as few of my mama, the Quick Talk Show. But I can select the ones that I call my friends now because they never betray me. Una dey pray, make me and Queen Rita get problem. We no fit get issue. I no fit wear Queen Rita shirt. She no fit wear my own. She's a married woman with legal married woman. Me, I'm a married man too. Na so this one, na so this one, na so e dey cage. The cage e gbe. That one wey dey call himself, what is it called? Jumbo Sanze First Bank. Your papa that your poverty stricken father, I dey come for you. Nido mue ilaje gbu enu zara. Nuzu, no gun gbo ha. Nuwa o wa wa gbon. Nuwa so wu. Mama na mama go dey my cage as how. I want her to know herself. I want her to know her left from her right. Uwa take egwe ni do debe akobete. Ni do asaga obo. Isaga obo. Isaga obo. Azuo. Frustrated Ekobete. Mugu. Egwe. Ekobete. Na me dey talk to this morning. You say if nobody is advising you, you are beyond repair. Ekobete, you are beyond repair. Ekobete, you are beyond repair. Repair ogbera gbuju. Wa fian. Wa sun. Babo lawe gbe. Iye gogu gbe. Iye gogu gbe. Your shame and disgrace will come social media. Your shame dey cover am. Oga wa be are usun ago. Eri oya o. Ogbe. Hey, me okekere no bond wa. Okekere no bond wa. Musa wa ni babo lawe gbe. You look me like them wey go settle with you easily. But remember, you are my worst enemy for life. The craze wa zaga wa gbon. As I dey do it, no get who dey reach. E can ye ye ye. Wa mama ti die near near we married me. Ever hear married me? No zaga wa gbon. Who are you? Look me. Look the people they support you. All of them. Go fake account all. They na gbon my wo. Wey don see una for outside or dey pursue una like Rakomi. Oni ekpoko. Who bring hatred come social media? If not be Ekobete fans. Wọ́n lè ṣe mí gbé mú wá. Na dey dance dey go mama na mama side. Who wa here gain no wa for wa gun. Me ti gain no we me ho. God forbid. After all, like, all the saga wey me Ekobete come get, I come see say dem dey beat Ekobete. I come dey form nice. If I go here fear kule lo nyame. The day I will see the truth of Ekobete, I come dey say because say be na be my enemy. Even if na my enemy, I'll say the which truth. Me, as I hate Ekobete reach, if I even see truth, I'll tell am to another thing for your head. Don't let us say, "Obo clear finish." Ekonorwe juju. This is the third day. Ekobete, go ask. See, listen. After you don carry your Ekonorwe juju, after you don go carry your Ijaw juju, you go answer Obo on Sunday. Now Sunday me dey wait for. May I scatter everywhere. May Ekonorwe call you, may you not pick that call. You know where I go to Atolegbere, do Atolegbere. You don't even know wetin you put hand. You never even know wetin you put hand. Have I ever tell any of my fans not to go and comment anywhere? They can go to comment anywhere. My fans can go anywhere to comment, but I know my lovers and my lovers know me. Mama na mama has apologized and I have forgiven her completely. I no get issue with mama na mama again. If you come, if you like, may go call Ekobete, may they give her stars. It's not my business. It's her money, not my money. But I can never be friend with evil people, conspiracy people, Ijaw juju people, jujuism, people that has no self jujuism, no sense. He is afraid of Ewi. That is why he has come to apologize. Everybody has integrity. Do you think it is everybody that will bring down their integrity because of you people? Now that apology pain una, una no see that one.